Hola chicos, estamos aquí en un video y vamos a ir al ejercicio que estoy subiendo ese vídeo a YouTube de que había un ruido, ¿vale? Donde pongo las letras antes, justo un segundo antes de que pusiera las letras, ¿de qué coño? Se escuchaba un ruido de clase y no estoy loco. Vamos a ver si están los gatos. No es nada, chicos. Vamos para el sitio. Venga aquí comiendo Doritos. ¿Verdad? Un momento. Miren. Si reventáis el botón de like, os llega una bolsa de Doritos a vuestra casa. Y suscribir a mi canal también y os llegará 2 bolsas de Doritos. Y reventar mis vídeos también os llegará 4 bolsas de Doritos. Y si suscribís a su canal también llegarán 6 bolsas de Doritos. Y si reventáis el botón de like, os llevaréis 100 bolsas de Doritos. Bueno, no te pases, solo 6. No. 8 bolsas de Doritos. Más suscriptores. Pues 800. 800 bolsas de eso. De Doritos. Y así tenemos suscriptores. Y así os hacemos felices con vuestros vídeos y nos decís de qué vídeos queremos que grabe. Comentar qué queréis que os subamos en los vídeos, ¿vale? Porque Juntos. Porque, no, juntos o separados, ¿vale? ¿Cuánto va a caer? ¿Dónde está tu chancla? Vale, ahí arriba. Graba. ¿Será que le va a ir al chancla, chicos? Vale. Me se ha caído, chicos. Es que no estoy grabando con mi porque está subiéndose el vídeo. ¿De qué coño? Porque, mira, aquí mismo hemos escuchado... Estaba aquí, ¿no? Pero sí, aquí. Estaba. Tú has dicho que te matas y entonces cuando bajas se escucha un clan. Y entonces no sabíamos... Mira, otro pueblo de mula. Emocionado. No, eso sin querer lo tiro yo, ¿vale? Me mato, chicos. Ya no, mira. La piedra esta. Esa ha sido yo que la he tirado. Pero la otra no sé, yo ya, tío, qué cosa. Eso sí que he sido yo. Vale, la han cagado, Juan. Corre para abajo, corre, mira, Poli. Mira, Poli. ¡Que viene la poli! Que corta la policía, o la ambulancia, algo así. Lo que sea. ¡Que viene la poli! ¿Lo has escuchado? Chicos, ¿gato? ¿Gato? No. Que viene la palma. No, chicos, no hemos visto No. nada raro ahí. Así que nos despedimos del vídeo. No nos despedimos todavía. ¿No? Voy a merendar. Adiós, chicos, corto, adiós.